Já, komið sæl árandi góður, Magnús heiti ég og við erum hérna meistara eldhúsa á ferð. Við erum núna hérna stödd í Þorlákshöfn. Þorlákshöfn er frægt fyrir margt annað heldur en túrisma og matargerð en hérna ég fekk hérna góðan minn hérna til að segja mig frá. Hann búinn að vera hérna, ég eiginlega bara að byrja, hvað heitirðu? Einar Sigurðsson. Já, en þú ert svona útgerðamaður hérna í Þorlákshöfn. Já, ég búinn að vera hérna útgerðamaður í 40 ár. Já. Byrjaðir sem skipstjóri hérna í Þorlákshöfn? Já, byrjaði hérna. Ertu innfluttur eða fæddustu hérna? Nei, það eru mjög fáir sem fæddust hérna. Ég búinn að vera hérna í 53 ár held ég. Já. Byrjaði hérna skipstjóri 64. 64, þannig að þú ert búinn vera hérna í smá tíma. Já, búinn að vera dálítið tíma, já. Og þú hefur verið með, af því bara fólk sér þetta allstaðar landið þættina hjá mér, og þú hefur, ég hérna, hefur verið að kaupa á honum hérna, kynst fyrirtækinu gegnum að því ég keypti alltaf humar á honum. Já. Hvað hétt humar fyrirtæki aftur? Það hét humarvinnslan, það heitir Atlantshumar þegar þú varst að kaupa, já. Já. Og tengdasonur minn Össi, hann sáði mig það við þig. Já, og ég og man eftir þú varst í saltfiskverkun og hvað eina, sko. Já, já. Heyrðu, síðan hefur þú núna, og þú ert að opna núna í vor, og búin að vera að segja mig frá því, þú ert að opna mikið svona ferðaþjónustu fyrirtæki. Já, við erum að skipta. Sem auka búgrinn. Já, við erum alltaf búin að selja, sko, kótan og það. Það var fyrirtæki sem er kiptið á og er hérna á staðnum. Þingri Skinnanes, hann nú fræktir Skinni Þinganes, já. Já, Skinni Þinganes. Sem eru hérna með allt saman og það er engin kóti farið, ekki frá okkur. Nei, og hann frekar, hefur haldist. Já, og frekar aukist heldur nýtt. Já. Nú við erum að fara, verðum með saltfiskvinnslu áfram, vænti ég, og síðan ætlum að fara út í ferðaþjónustu. Já. Hún var engin fyrir. Nei, en sko, þú ætlar að fara út í meiri fiskvinnslu og halda því áfram, þannig að við ætlum að spyrja það eins út í aukabúgrinnuna. Já, aukabúgrinnin verður hérna. Til dæmis. Þessi bátur hérna við réttan. Og þetta er hérna RIP-bátur. RIP-bátur, já. Já, og þeir taka 12 manns. Já, það má ekki vera, það taka fleiri. Nei, þeir eru frækt hérna um alla sveitir og bæi og hafnir að megi ekki vera fleiri í einhverjum reglugerðum hjá okkur ráðurum. Alla Evrópu, þetta er frækt alla Evrópu. Já. Það megi ekki vera fleiri. Heyrðu, en þú ert að fá þessi flottur hérna, en svo ert að fá annan með einhverjum flottari sætum. Já, við erum að fá annan með svona með sætum sem að gefa eftir svona, sem að eru mjög góð. Já. Og hann kemur bara á morgun. Já. Og verður stærri. Já, og við erum að myndirita þetta. En það má ekki taka nema 12 samt. Nei, en við erum að myndirita í lok júní og þú ert að byrja eiginlega þennan bransa núna þetta vorið. Já, já, bara í vor. Og þú ert með tvo svona rip á þetta. Já. Og síðan ertu með líka hérna mikla hjólóti. Við erum með fjórhjól, 25 stykki. Heyrðu, ég er nú að bregja, Reipbátanir, þetta eru svona ferðir bara allan daginn fyrir hópa. Já, þetta er já og færri ef með vilja. Það er hægt að fara bæði hérna vestur með landinu. Já, og veitum, nú erum við Þorlákshöfn, en erum við það nú enga stund að dóla til Grindavíkur. Nei. Hvað er maður lengi á svona bót þangað? Já, þú ert nú svona, á skikkalegri ferð svona 1.5 tíma. Nú er það svo sannleikið. Hvað er þetta margar sjómílir við? Þetta er, ég maður það nú ekki, en þú getur kyrt þetta á örskömmun tíma, en þú gerir það aldrei. Nei. Það farið varlega á þessu, svo ef að menn er alltaf að sjá svona landslagið og svo leiðis, þá voru menn að fara varlega bara og rólega. En er þetta þá hugsað fyrir þá bara hvalaskoðun eða útsýniskoðun? Já, það er bæði hvalaskoðun og útsýniskoðun. Ef það er einhver hvalur, þá sjáum við hann. Annars er þetta aðlega fyrir bara Ísland held ég. Já, en mann hefur nú ekki heyrt svona beint að því að... Nei, það er að því að það, sko, menn hafa ekkert verið að leita eftir því. Nei. Og sko það getur alveg eins verið, sérstaklega ef það er síld, þá getur það hvalur. Hefur ykkur svona útgerð verið í Þorlákshöfn, svona skemmtibáta sigling fyrir ferðamenn? Nei, við erum bara að prufa þetta. Taka bara þátt í þessu ferðamanna. Túrisma, já. Og það er ekkit mikið að ferðamönnu hér. Ég kom hérna fyrir 3-4 árum síðan, hann sagði, það sjást varla útlendingar hér. Nei, það er bara því að við erum að útbúa okkur allir í það núna að geta tekið á mótið þeim. Það þarf að vera gisting og eitthvað að vera. Já. Það er verið að breyta því núna. Já. Passar. Heyrðu, síðan ertu með hérna, hvað er þetta mörg hjól? Við erum með 24 fjórhjól sem við munum geta farið
eins, tveggja, þriggja tíma ferðir eftir hvað bara hentar og hvað maður vilja. Og það nú aldeilis skemmtilegi sambandir að þeysa á þessu. Já, já, mjög fínt. Og er það bara farin svona skemmtilegur hringur? Já, já, það er bara valið einn, tveir eða þrír tímar, það eftir hvað fólk vill. Já, og segðu mér þá líka bara eins og hérna, að því þú ert svo nýbyrjaður og þetta, þú sagðir að þetta tæki tíma og já, já. Að þetta gerir það. Eitt, tvö ár. Já, allan og til að ná góðum hérna markasetningu, en fólk finnur þetta bara á netinu já, já. Og samt eru konur fullt af pöntunum. Já, Black Beach Tourist, já, já, það finnst Black mér. Beach Tourist, já, já. Það er nafnið. Það er nafnið, já. Og hvað heitir þetta, líka Black þetta Beach heitir, Sea Tours? Þetta heitir, sko, Black Perlan, svarta perla. Svarta perla. Og hinn demantur, Black Demant, hinn. Já, jú, þetta finnst á netinu, við erum reyndir að auglýsa þetta og koma þess á staði svo gerst þú gengur, það tekur eitt, tvö ár eins og þú veist. Tekur tíma. Já, já. Heyrðu, síðan ertu byrjaður á að byggja upp gistingu líka, já. Þú ert að byggja núna 12 herbyggi núna. Já. Það er svona byrjunin. Byrjunin. Svo er það bara haldið áfram væntilega. Já, heyrðu, og þú ert bara bjassinn á að þetta já, bara verður flott. Mjög bjassinn. Og þetta er bara hliðabúkurinn við fiskvinnslu. Ég veit það nú ekki alveg hvernig það verður. Það er ekki gott að segja hvernig það verður. Nei, en menna, það er verið að spila þetta eftir hendinni. Já, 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 já. En Þorlákshöfn er ennþá mjög stór fiskibær. Já, já, já. Það er mikið að fiskverkum hérna, já, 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 mikið að bátum. Það verður ekkert. Þetta er ekkert að hverfa niður. Nei, langur vegur frá. Já. Hverfur aldrei. Nei. En versus Grindavík, er það starra place? Nei. Grindavík er mikið stærri, sko. Já, já. Nú er þetta businessina, Karla. Það ekki. Já, heyrðu, svo hérna er þetta verða helvíti gott hjá okkur, Einar, hérna framtíðin. Já, hún er björt. Já, hún er björt, ég heyrði það. Já. Heyrðu, fleiri bátar, menna nú ertu að fá einn á morgun. Já, við væntulega fáum einn í viðbúti eftir svona mánuð. Það er svona bátur sem við kaupum á Spáni. Sem á að nota fyrir þá sem að vilja fara á sjóstöng. Já, og er hann þá stærri eða? Hann er stærri og allt öðruvísi og menn geta verið inni og frammi og já, svona. Hvað eru þá fyrir marga að það? Það geta verið henni 8 eða 10. Já, sem að fara út í einu. Já. Já, já, ég með mitt farið svoleiðs túra, það er alveg þrælstiðið túra. Þetta er fyrir menn á þínum aldri. 10, menna, við vorum að bátu 30 manns maður. Já, við verum að hafa 10 og sko láta að fara vel 10. Að fara vel 10. Já. Herðu, og fleiri hjól? Ef það vantar þá bætum við. Bætum við. Já. En það sem ég held mest, verður ekki fleiri gisting, verður ekki að bara breyta fristihúsunum í bara hótel? Nei, það verður að taka sér einhver til og byggja bara hótel þegar það kemur. Já, en þú, ég sé það fyrir mér að vantar aðeins meiri gistingu þetta, það er ekki voðalega mikil gisting þetta. Nei, en það verður... Eru fleiri í startólunum með gistingu en þú? Já, já, já. Það eru fleiri sem veðja á hann hérna hest. Já, það mun gerast, sko, það gerist alltaf svoleiðis. Já. Ef það er skortur, þá gera menn eitthvað. Já. Þannig að þú ert bjassinn með framtíðina. Já, já. Já, þetta er að koma eftir ykkur ár og þá verður alveg bara hérna. Kemur eftir tvö ár, já, allt gjör breytt. Allt gjör breytt og bara, þá þarf ég að gefa þér sítrónu til að taka þér glottið, þú verður svonaður. Nógalega. Takk fyrir.